Tate, tala, tala, eyoka, eyoka, toli kanina tate. Oh, mati wange, eyoka lili peni? Kapu na shi eyoka apa. Kofa, kofa mati wange, kofa e. Ai, tata, onda tila, tala, tala, tala. Oh, ndomati wange ou ota monifa nge iihuna. Ano nandi ninge ngeyi. Kuume kandje ngwe, oopelesenda 45 dhomauvu nomaupyakadhi hage tu adha ihaga vulu okupangwa koshipangelo nenge koondokotola dhopaunongononi. Opo nee to mono kusha meme Susana Mbolo oku na oshilonga. Meme Susana, onganga yopashiwambo, a pewa epitiko lyokupanga kelelo lyUukwambi, ano Uukwambi Traditional Authority, ota panga omikithi ngaashi eendjandja, oompandje, te shi ningi momukalo gwokuthula noonyala, komagulu nomombunda. Meme Susana ota kosho omupya nota kwathele mboka taya hepekwa koombepo dha nyata. Ota adhika nee momudhingoloko gwaShikuku. Kuuyelele wa gwedhwa po, dhenga kongodhi tayi landula, 081 23 14 284. Nashi ku endele nawa.